Kailian, good news kada iti motorista. Kalpasan iso magmamano alawas a panagnato iti presyo iti petrolyo, madan man iti rollback italawas. Iti patapata na iti kumpanya, bubaba man iti 70 centavos aging 95 centavos itonggal litro iti krudo ken gasolina. Kabayatan na manamnama mo't lang bumaba iti presyo iti kerosina iti 80 centavos aging 90 centavos tunggal litro. Sigun pa iti Department of Energy, bumaba iti presyo iti petrolyo gapo iti panagnato iti supply ken panagbaba iti demand. Kakailian tapno updated kadagiti kaudyan a damdamag kanayon a padaan ang tikang runan na damag newscast ti PTV Cordillera Lunes ang igat Biyernes tunggal alas 4 ti malam. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube.